Ritorna in onda Casa Stipancich. E quei visavì. Ma cosa? Anche quei de sora, de soto, femo asembramento? Ma no, Ciano, no xe che... Bon, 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 lasemo star. Ciano, scolta. Dime. Sa cosa che si podese anche fare? Orca mare, cosa la se ga inventà deso? No, no so, cosa? Beh, visto che ormai c'è caldana, no? Ah, beh, c'è sofico, umido. E ogni tanto si potesse anche ciapare e andare un poco al bagno, no? Al bagno? Sì. Ma, bon, ma al bagno, ma dove? Ma sì, al bagno, cioè, tipo a Barcola o, no so, al Pedocchino. Ah, sì, sì, si potesse. Dai, che cusì ciapiamo un poco di aria, ci facciamo un tocchio. Ah, beh, che co sta caldana ci volesse proprio. Tu sa, sì. Brian, vegneresti anche tu coi nonni al bagno? Ga za sciolto fora el costume, varilo. E dall'altra parte. Ecome. Son rivà. Ah, son rivà, sì. Eh sì, son qua, son tornà. Bon, bon, ma scusa, cosa xe ancora la maschereta? No, xe tre mascherine, te gavevo contà? Sì, bon, ma scusa, no te ga caldo? Sì, ma xe la regola. Ma che regola? Che po de ogi no cori più meterse? Bon, go capì, ma la sicureza xe prima de tuto. Ma sì, bon, ma se no cori più meterse, no ga senso. Ma no te ga sentì? Cosa? Adeso xe anche la variante beta, gamma. Ma de cosa te parli, variante? Ma sì, no te scolti le notizie? Sì, bon, ma sempre quele. Ma xe de star atenti, eh. De cosa? Da un momento a l'altro pol rivar la setima ondata. Ma che ondata, mai? A Barcola sarà ondata. Bon, bon, lasemo star parché no te podarà mai capir. No, mi no, parché son lu. Scolta, ma che profumo de neto che xe in casa? Cosa te ga? Za che te conoso, ciama na dona. Na dona? Sì. Ma dele pulizie? Ma sì, cusì go fato netar la casa, come che te vol ti, za che xe stà qua i Stipancich. Ah, ben, te ga fato ben, ma però, ma chi iera? Ma una che de solito fa casa de Graziella. De Graziella? Ma la tua amica? Sì, e chi po? Graziella. Bon, ma questa de lavoro cosa la fa? Quel che la ga fato qua, pulizie la fa. Ma alora la va anche in altre case? Beh, logico, la fa quel. Orca, ma alora questa iera qua? Beh. E la ga caminà? Cosa la ga tocà? La ga netà tuto, no son contento? Sì, sì, ok, ma adeso bisogna disinfetar. Ma cosa disinfeti? Xe neto. E a casa Stipancich? Bon, scolta, ma quando podesimo andare? Ah, no so, co vuoi, anche domani. Domani? Sì. Cusì, tuto intuno? Ma sì, ci facciamo do panini e andiamo. Orca, ma cosa te ga ciapà tuta sta voia adeso? Vuoi fare anche tu la sariandola come quei? Ma no, bon, possiamo anche andare in pineta, a l'ombra. Ah, bon, bon, che mi no vojo brusolarme. A me dime. Bon, alora adeso vado. Ma cosa? Za al bagno adeso? Ma no, Ciano, vado un salto zo a ordinare sti panini dal Pecco, no? Dal Pecco? Bon. Era Casa Stipancich. E quei visavì. Cioè, ma alora, ma mi no go capì, ma questi vien proprio qua dentro? Dove meto la mascherina? Ma no, Ciano, ma lasa, va, va, lasa star.